Hiăp Adai mă hră Yôhan čih črăn 2, glông 13 truh 25. Hrơi Paskha ƀing Yuđaiô jĕ laih, Yêsu đĭ nao pơ Yêrusalem. Amăng sang hơduah, Ñu ƀuh ƀing sĭ rơmô, triu, kơtrâo, tŏm ƀing pơplih prăk ding dŏ ƀơi anŭn. Laih kuĭ ngă hrĕ taih, Yêsu pơđuaĭ abih gơñu mơ̆ng sang hơduah, tŏm dŭm triu hăng dŭm rơmô. Ñu hrai prăk kăk ƀing pơplih prăk, tơlư̆ grê gơñu. Hăng Ñu laĭ kơ ƀing pô sĭ kơtrâo: Mă hĭ bĕ mơ̆ng anai dŭm anŏ anŭn. Anăm ngă kơ sang Ama Kâo jing sang mơdrô. Ƀing Jua tui hơdơr glaĭ hmâo tơlơi čih laih: Pran jua hur har kơ sang Ih amra mơmah ƀơ̆ng kâo. Hơnŭn ƀing Yuđaiô laĭ laih kơ Yêsu: Hơgĕt tơlơi pơƀuh Ih pơrơđah kơ gơmơi Ih dưi ngă dŭm bruă anŭn? Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu: Ruh hĭ bĕ sang hơduah anai, hăng amăng klâo hrơi Kâo amra pơdơ̆ng glaĭ gơ̆. Ƀing Yuđaiô laĭ: 46 thŭn kah arăng mơ̆ dưi pơdơ̆ng sang hơduah anai, hăng Ih amra pơdơ̆ng glaĭ amăng klâo hrơi hă? Samơ̆ Yêsu, Ñu laĭ boh tơhnal kơ sang hơduah drơi jan Ñu. Hơnŭn lơ̆m Ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai, ƀing Jua tui hơdơr glaĭ Ñu laĭ laih tui anŭn kơ ƀing gơñu. Hơnŭn gơñu đaŏ gưt kơ hră hiăp Adai hăng hiăp Yêsu laĭ laih. Kơplah gơñu dŏ ƀơi Yêrusalem lơ̆m hrơi Paskha, amăng khul ƀing mơnuih rai amăng hrơi hơduah prŏng Paskha, hmâo laih lu pô đaŏ gưt kơ anăn Ñu, mơ̆ng ƀuh dŭm tơlơi pơƀuh Ñu ngă laih. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu tui gưt kơ gơñu ôh, yua kơ Ñu thâo krăn abih bang, hăng huăi kiăng kơ hlơi ngă gơ̆ng ôh kơ mơnuih, yua kơ Ñu pô, Ñu thâo laih hơgĕt hmâo amăng mơnuih.